Yaxun noxondi. A ra wa ɲaana ku yugonun ŋa, sellete ŋa na yugon kamma, a wa yaxare ɲamarini ti ku yugonun ŋa. A ra wa ɲaana sellete ŋa na yaxaren xa dangani, a wa yugo ɲamarini ti ku yugonun ŋa. Ahani. Idan, lewura ɲimme laxe heti lewura dingiray. Nci mayinda hamin ke ɲammota. A laxe heti lewura dingiray. A ɲa yugon teŋera wo, a ɲa yaxaren teŋera, xanuye la ɲaana, yaxun noxondi me hamen la ɲaana, amma lewura heti laxe dingiray. Gellanda hami kundu wani. A sere gora tini an ke ni ko i da sama sabun bazu ni turndi ke i da jaabi ndenya i da koti toxo ŋa, i da kiɲa manna ŋa nta konni tige ŋa Alla dangani. Ku benu ga da kun tirindi di, tirindi ti na hami a kete, i ga di jaabi moxo su di. I wa hamini nanti yabo, a do jaabi a da hamini, a da ke toxon kono, a da ɲa moxon kono, ga kiten pa hamini moxon be. Amma ku dan ke kixa. An ga wujine ɲini no ŋa, ken na do gir ɲinni ay tan ni ga la katunde ɲogana dambate moxon be. Nke dan ke Soninkan digame maxa hami lewre heti laxe dingiray. A hami. Saga ken palle fuqahawnu ngara kebe ko. I ti tanjin cobinte ɲani. Madiyu a sobinte ɲani. Wadiyu a sobinte ɲani. Sobe ɲigeyin targana. Makari. Idan sobe ɲigeyin gan targana, maxa ɲaxalle ma ɲamari ti maniya, ti ken tonindeya, walla ken ga ti ken ɲigeya. Yaxun labinŋuna nani kiɲe maɲani kundin kiramuya. Ahami. I ti kebe gani maniyunŋa. An ga tu i da ko kebe koni ken xibarendi. An ga tu i da ko kebe koni ken xibarendi. Sakati da yamba yugonu ɲaxen kane, ti yaxaren na ken ɲiga tawa giya ɲa surondini. I da ken ɲa yambi yaxen kane. Fuqahawunun ti kebe gani maniyunŋa i ta i ga yenta gemme. Na sabu ɲa ho ɲaxunte ɲani. Ho ɲaxunten xaxa toxe ken ɲa pawlanta. Fuqahawunun daga i ti manin cende ɲani de, nxa a i ga yenta gemme. ولا يجوز أكله, xa i ga yenta dagana. Idan yaxun noxondi, maxa n pune ɲamarte. Kar kuni su ko mantendi, nantana ken po, a na ken ɲiga, na sabu ɲa i ga yenta gemme. Maniya لاستقذاره, a ɲogoyen cababun dangani. Nxa haramen cababu yeti, warno ko senne ɲeni. Xa.